Serbet ya. Nggak mau, Kiki udah cukur. Yang dicukur. Bulu kakinya. Oh iya, penting itu. Iya. Coba deh. Oh, Kiki pakai baju dulu ya. Jangan sampai warga ngelihat, kita bisa digerebek, Kiki. Emang lo orok pakai dipakein? Pakai sendiri. Kita aku jatuh. Ah, nah anak ngerepotin. Ya, kakinya naik, yang satu. Kaki kanan naik. Apa? Ya, di bawah. Kiki kakinya kanan naik satu. Opa enak ngelihatnya, puas. Aduh, serba salah lo jadi dipakein celana. Coba. Jadi gua tutup mata Opanya deh. Curang. Pakai celana opanya nongkrong. Kiki kusuruh naik kakinya satu. Opa ngeliatin. Ya elah. Paling gua ngeliat kalong. Oh, emangnya Kiki punya gua lalai. Pakai celana ya. Mau opa nutup mata deh. Ya, kaki kanan. Gini aja, opanya nongkrong, Kiki naik ke pundak opa, pakainya gampang. Lah emang nyolong mangga? Pakai naik ke pundak gue. Pakai celana ribet bener lo. Pakai sendiri. Oh, aku nggak mau, takut jatuh. Oh, ayo dong, Kiki. Nggak mau pakein. Gue tendang nih anaknya. Dipakein kok malah Nggak ngelunjak. mau, tolong. Kiki maunya dipakein sama opa celananya. Ya tadi gue pakein lo malah ngaco yang lain lo. Opanya merem. Hah? Opanya merem. Iya, udah dah. Pakai sendiri. Pakein. Iya, nenek pakai. Nongkrong opanya. Iya, gue nongkrong ini, ayo. Kiki angkat kaki satu. Iya. Nggak ngeliat kan? Enggak. Tapi baunya berasa kan? Ya, masukin. Iya. Jangan ke celana gue dong kakinya masukin. Iya. Kamu udah kasih celana? Iya. Wah, udah pakai. Opa, halo. Masya Allah ngademin lagi. Cepetan pakai. Nggak mau. Tamen. Lah emang lagi apa sih? Lagi makein celana. Makein celana. Lah kok pakein celana siapa? Gue lagi ini, lagi habis mandi, men. Oh ya udah, lagi di kamar ya? Lihat, tunggu men ya, 3 hari ntar gue keluar. Lah lama amat. Lah, tunggu sebentar men. Ki, buruan. Iya buruan pakai kaki satu. Ih, cepet-cepetan kaki satu lagi masukin. Saya ke kamar ya. Jangan. Lah, saya ada perlu. Lu minum-minum dulu deh di sono. Di mana? Ya di depan. Lah kan itu termosnya ada di kamar. Ya, lu nyuruh orang deh. Lah nyuruh orang di mana? Orang nggak ada orang sih. Di order dulu, men. Ya udah saya masuk aja lah. Jangan, entar dulu, men. Gua belum kelar nih pakai celana nih. Men, ayo, aduh Kiki, cepet dong Kiki. Ya udah buruan opanya. Wah, aduh celana mana sobek lah. Sobek nih celana dalam gue deh tuh. Terus gimana dong? Waduh, masa lo perempuan nggak pakai celana sih, Ki? Tahu, kan Kiki masuk angin ngerokinnya bingung tahu. Makanya dia pakai celana dalam. Apa lagi ngobrol sama siapa di dalam ya? Ini lagi ngerekam suara, min. Lah tumben-tumbenan. Iya, buat bukti, men. Lah saya bisa bantuin, ini saya masuk aja ya. Jangan, men. Jangan ya. Sebentar. Tanggung nih. Tanggung lagi ngapain? Ini nih. Waduh, lu bawel, men. Ntar gue siram air panas lu, men. Kiki, ayo dong, Ki. Iya, celananya yang mana lagi? Waduh, mana celana dalam opa kotor semua lagi. Lah saya masuk aja, saya bosen di luar sendirian ini. Ntar gue sambit batu nih anaknya. Bawel, men. Lah dua-duaan. Lo ngapain masuk, Min? Hah? Ngapain masuk lo? Lah saya di luar sendirian ngapain orang apa ada di dalam? Ini dua-dua. Nah, Masya Allah. Enggak, si Kiki. Ini udah 3 kali nih. Ini setan lo, Ki, gara-gara. Waduh, ini persoalan sama gede nih. Lah orang Kiki nggak mau, opanya maksa. Lo pernah digampar satpam 5 orang nggak? Enggak, Min, lu jangan salah pengertian dulu, Min. Lah enggak, saya mah udah tahu lah kejadian apa. Ini udah yang ketiga kali kan. Apa udah buat perjanjian sama Pak RT sama Pak RW loh. Tolong deh, Min. Ya, kalau Jangan senyum-senyum tuh, senyum menandakan iya loh. Bukan. Sampai tiga kali gue ketong PRT nih. Gue bisa jadi warga negara asing nih. Bisa dikeluarin dari negara Indonesia. Lagian apa nggak ada bosen-bosennya, nggak ada kapok-kapoknya sih. Ya, Udah digerebek dua kali nih. Untung sama saya loh, Pak. Ya, Min, ini misunderstanding, Min. Misunderstanding bagaimana? Ini udah buktinya ada berdua-duaan di kamar kok. Bukan. Bukan gimana, orang ini iya. Lah, lu jangan ngotot dong, Min. Ntar gue gampar lu, Min. Lah bukan apa mau mengelak. Bukan, ini si, ya Allah, si Kiki. Dia dari rumahnya katanya ada gempa. Dia lagi mandi pakai anduk doang. Tahu-tahu ke rumah gue maksa masuk kamar gue minta pinjem celana. Gue kasih gitu. Ya nggak mungkin aja lah. Si Kiki begitu. Lu tanya aja Kiki tuh. Ki, lu yang bener deh. Lu Iya, Tuh. tadi ada gempa. Terus Liril Kiki lari ke rumahnya Opa. Eh, Kiki disuruh rebahan. Terus, terus, terus. Terus Kiki suruh sini aja deket Opa, deket Opa. Gitu kata Kiki nggak mau dipaksain. Tuh kan Opa kan udah mulai lagi kan. Iya. Ntar gue injek leher lu, Ki, ntar. Ntar dulu. Ntar dulu apaan? Emang begitu kejadiannya? Ya tapi dong yang jelas dong. Ntar kalau gue sampai Lah udah sekarang gini aja, ini sebagai bukti saya kunci kamar, saya bawa ke Pak RT biar pada kemari semua ya. Wah, Min, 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 Min. Waduh, tolong deh, Min. Ini udah penghinaan kampung lagi, Pak, udah pelecehan lagi. Apa kalau mau nikah nikah aja sama si Kiki lah. Help me. Min, help. Mau didelep? Lu Jawa tolol lu. Help aja gak tahu. Tolong. Ini aduh, bukan yang sebenarnya seperti ini, Min, kejadiannya. Tapi kejadiannya udah di kamar dua-duaan. Iya, memang begitu. Tapi gua nggak begitu melakukan hal yang tidak-tidak, Min. Bagaimana mungkin ada memang begitu tapi nggak begitu? Sekarang buktinya apa lu? Gua Lah tanya lagi buktinya. dua-duaan lagi makan celana, saya ngeliat sendiri kok. Ya, tapi kan gua nggak berbuat yang tidak-tidak. Kalau ngapain si Kiki sampai buka celana? Terus sampai dipakein sama Opa, ayo. Gua nganggap dia anak kecil doang, Min. Anggapan anak kecil tapinya di lah sih. Lah siapa lu? Orang bisa aja alasan. Saya mah sama dia cuma nganggap adek, nganggap anak kecil. Boleh dong kalau saya boboin. Lah, ayo. Min, tolong. Gua bukan begitu, Min. Ini kunci kamar mana? Kunci kamar. Masya Allah. Hah? Oh, buat apa, Min? Lah ini saya mau kunci supaya buat nanti Pak RT ngelihat. Lah ini lagi dua-duaan, Pak. Lagi gua. Lah ntar kalau saya nggak kunci, saya ke rumah Pak RT, Opa kabur. Lu ngancem gue lo. Lah bukan Tapi ngancem. susahnya lu keluarin aja gitu gue nya. Ah, pakai dikunci lagi. Bukan tadi udah keluar. Lah udah, cuma mau Nah kan, nah kan, nah kan. Ini keluar apaan nih? Tapi belum keramas. Ya Allah, Min, tolong jangan jadi melebar gini dong, Min. Pak, kalau saya mah orangnya sebetulnya enak-enak aja, Pak. Lah, Gitu lah ya. Iya. Ya, cuman dengan tiga kali kejadian kayak begini, lah saya malu sebagai warga. Kok apa orang yang dituakan, orang yang jadi panutan kok kayak begini? Iya. Hah? Tapi lo nggak begitu, Min, sebenarnya, Min. Lah bukti si Kiki sampai telanjang di sini ngapain? Masih mau nganggap anak kecil? Anak kecil masa udah jenggotan? Karena nggak mungkin aja. Udah dicukur. Sejuta, Min, ya. Lah nyogok, lah nyogok. Mau nyogok saya? Ya. Dianggap saya sama yang lain-lain bisa digituin, ayo. Ya, ini bukan namanya sogokan, Min, tapi persahabatan, Min. Lah, nggak bisa dong. Walaupun bagaimana, kalau udah ketahuan ya ketahuan, hukum tetap hukum. Nggak bisa digitu, 1,5 deh. 1,5. Sebenarnya gue udah baik nih, Min. Gue bukan mengakui perbuatan seperti itu. Gue ngasih lu 1 juta supaya lu tuh adem aja, kagak jangan dipermasalahin, Min. Lah nggak, kalau 1 juta itu bukan urusan yang hal yang besar buat saya, Pak. Utang saya 2,5 juta loh. 1 juta, 1,5 lagi saya mau nyari kemana? Minta sama lo, tolong udah pengertian dong, Min. Please. Saya udah pengertian. Opa di RT, di RW kan nggak ada di apa-apain kan, cuma buat perjanjian doang dua kali malah. Saya yang belain. Terus sekarang ini yang ketiga kalinya. Ya, tapi kan gue nggak melakukan yang lo tuduhkan, Min. Walaupun tidak melakukan, tapi kan di depan mata masyarakat itu dengan jelas-jelas apa sama si Kiki. Lah iya, tapi kamu nggak ada rasa sama Kiki. Nggak ada rasa apa tiga kali. Ya. Emang salah timing doang, Min. Timing gimana? Timing of love. Ya, waktu itu bercinta dong. Lah, iya bukan. Dalam pengertian bahwa aku nggak ada apa-apa sebenarnya masih Kiki. Kiki aja yang keganjenan datang ke sini. Ah, Ya, saya mana tahu, itu kan cuma omongan opa. Lips. Ya, emang nggak ada lift sini, Min? Buat naik ke lantai atas. Ini lips. Di bibir aja gitu. Iya. Tidak, Min, tidak. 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 Oh, tidak. Lagi panik, Min, tidak. Tolong deh, Min. 1 juta mau nggak? Nggak udah. Enggak. Saya akan ke Pak RT aja ya. Ya udah, terserah lo. Kalau nggak mau, ya Nah, udah. bener ya. Bener, gue tantangin, ayo. Ayo boleh, Boleh. Saya panggilin. Gue berani gue. 1 juta gue simpan lagi, nggak ada deh. Iya, kalau begitu. Aduin sono. Berani? Gue tantangin. Ada apa orang? Gue bener. Enggak Mau lah. apa lo? Enggak lah, orang bercanda tuh. Orang bungkus setengah aja ya. Enggak. Pak, serius ya? Nggak ada aja pokoknya. Habis. Dikasih kesabaran lu malah ngelunjak lu. Ini benar ini. Iya. Tak panggil warga. Wah, panggil sono. Berani? Warga udah gue usir dari kampung sini, tau nggak lu? Lagi ngapa sendirian dong di sini di kampung? Biarin. Gila-gila sekalian gue. Mau apa lo? Enggak, saya mau ke RT. Pak RT, Pak RT, gaya lo ngopi di sini, makan di sini, pakai ngancem-ngancem gue lagi lo. Itu jangan dimasukin lagi. Hei, Gue telepon Mike Driver baru tahu lo. Waduh, Mike Driver? Mike Driver siapa? MacGyver. Oh my God. Ngomongnya nggak jelas. Itu jangan dimasukin lagi ya. Hei, shh. Jangan dimasukin lagi sini. Satu sasut. Gua jablay. 900 deh, 900 biarin deh saya ambil. Nggak ada, udah nggak ada duit gua udah masukin lagi kantong gue. Ini biar jadi aja tujuh Tangan setengah. lu lepasin pakai masukin kantong gue lagi. 7,5 ya. Gua potong tangan ini. Ini serius ini. Nggak. Ki, lu Oh. jangan diam aja, Ki. Hmm? Jangan tidur lagi nih anak nih. Hei, bangun. Orang lagi berantem dia tidur. Kiki. Kiki lelah. Lu Tuh kan si Kiki sampai lelah begitu, emang diapain sih? Habis lari dia, tahu nggak lu? Jadi 7,5 nggak mau nih. Nggak. Kalau begini udah langsung ke Polda. Biarin. Serius? Polda banyak saudara gue. Mabes Polri. Lah, saudara gue banyak yang dagang teh botol di sono. Oke, kalau begitu, kalau apa udah nggak mau, saya ke rumah Pak RT. Terserah. Pak RT. RW panggil di sini. Gua kenalan. Lihat aja. Gua nggak ngapain ngapain sama si Kiki. Siapa lagi situ? Kiki! Ki, Ki, bangun, Ki. Hmm? Bangun tuh. Ada yang manggil lu tuh. Lu keluar deh. Masih telanjang aja di sini, eh. Keluar sana. Aku lelah, Opa. Lu jangan pengen ngomong ngomong kita ngapa-ngapain lagi. Opa nggak mau tanggung jawab. Emang mau ngapain sih? Ah, Celananya pinjam. Aku dingin tau. Ini pakai-pakai, gua nggak pakai apa-apa dong. Yang lain yang di lemari emang nggak ada. Nggak ada lagi, pada kotor. Iya. Siapa sih ah? Dibuka dulu, kenapa sih? Si Ucok tuh. Masuk, Cok. Lah, itu ada si Kiki di dalam. Sidang apa ini? Itu lagi Alah, buru-buru lagi. Opa, masalah lagi nih. Ketahuan lagi udah kemarin baru ketahuan yang di kamar mandi berdua sama si Kiki. Udah, Cok, Cok, jangan macam-macam nih lu, Cok. Hah? Jangan macam-macam lu, nggak benar ini, nggak benar kok. Nggak bener gimana, si Kiki celintang begitu? Pingsan dia, pingsan. Ketiban kasok tadi. Emang lagi ngapain ketiban kasok? Gempa, gempa, gempa. Ah, tsunami dia. Kegulung ombak di Ancol. Ih, jauh amat. Nyari kerang. Pak, tolong dibangunin si Kiki, Pak. Aku ada perlu. Ki, bangun, Ki. Si Ucok tuh. Kenapa? Si Ucok tuh datang. Siapa? Si Ucok. Ngapain? Nyari lu katanya. Ucok? Iya. Ya udah, Opa ngobrol aja. Nyariin lu. Si Ucok nyariin lu. Kenapa sih? Si Ucok nyariin lu di situ. Ah. Iya lelah. Lelah, muter banget. Ini ada kiriman surat buat si Kiki, katanya sih ini lamaran kerja, Pak. Panggilin lamaran kerja. Ki. Lo katanya ada panggilan surat kerja tuh. Aku lelah, Pak. Lelah mulu nih atuh nih. Ayo bangun. Bangun ya. Iya, ah. Sini, tangan lo. Tangan lo ulurin. Yang megel di kaki. Masa kaki lo gue tarik jomplang. Halo. Nih gue lemparin tali nih. Oh, emang giginya rodeo. Bangun. Udah. Opa udah bangun. Udah dari tadi. Kata udah bangun. Ayo dua-duanya. Lu jangan ngaco gitu, Ki. Tadi masalah belum kelar, sekarang mau bikin masalah lagi lo. Si Ucok ngelapor lagi ntar. Kiki, lo dapet surat panggilan kerja tuh. Iya, Cok ya? Iya betul. Coba buka suratnya. Opa baca aja dulu, Pak. Waduh. Sorry, robek. Lagi buka surat, dibuka amplopnya dulu, jangan dibagi begitu. Norak amat sih. Iya, Cok. Itu kalau robek begitu, bacanya macam mana coba? Hah? Ngerti nggak sih? Ini baru kali ini diomelin sama orang Batak. Itu surat penting panggilan lamaran kerja. Iya. Kasian si Kiki kan? Iya, Cok. Nggak ada paham-paham sama sekali ini orang. Nggak sengaja, Cok. Coba dikumpulin lagi itu huruf-hurufnya. Nggak bisa, Cok. Udah pada kabur. Apanya kabur? Hurufnya. Uber dong. Udah, aku panggil tukang ojek nggak bisa juga. Ini dibaca buruan. Ki. Wah, hebat lu, Ki. Cok. Ya? Si Kiki diterima menjadi astronot Indonesia, Cok. Sama kayak dia dulu siapa? Calon astronot Indonesia? Pratiwi. Ayu Pratiwi ya? Dokter Pratiwi Sudarmono. Gila lu, Ki. Yang bener apa? Lu mau dikirim ke planet Hollywood, Ki. Planet Pluto. Yang bener? Iya, Ki. Oh, bohong. Kok nggak bilang-bilang lo? Kiki kan waktu itu melamarnya cleaning service. Kok bisa nyasar jadi astronot? Oh, Kiki nggak tahu. Gila, Ki. Lo Oh, ngatain Kiki gila? Bukan. Gua nggak nyangka. Lu dikirim sama dua wakil dari Indonesia. Siapa? Sama anjing pudel. Buat percobaan.